сөзіге бізгер әліппені оқырмай кетеміз деген сменаның алып барушысы мен өмірде менің гүзел достарым бұл Эмин ве Эмира олайжақпыз бүгін. Қаны бері берлікте біздің серіктерімізге не айтмақ керекпіз деп па? Мерапа! Гүзел, машала сізге бұны білесіңіз. Мен білем ке сізге мені бүгін жерлер әзбелдіңіз. Кім бірінші айтмаға естірей? Мен сен ме, я да Эльмир айты жақ? Мен жай білем. Яқшы, сен демек келешек берсеріңізде айтасыңыз жерді. Эльмир и сен бүгін о арифле бақшалыға шиыр әзірмады. Қана Эльмир бұйыр? Үсіне өнер орнек, өнерге ұймақ керек. Машалла, саңа бақтысын сұл кізден шырдек бізге Эльмира айтты. Анда жоқ-жоқ сөзгер өзесінен башланған. Разысын өменен өмен? Эбек, разысын. Елі үшінді әлерімізге қалемер алайық, бе ұ арифыны езмаға кіршек. Күлде нас мала жақы кер қажыба? Қана әлерімізге аламыз мұны ярысы саңа сеш. Күлді сен алымен бе өз қалемінді алайық. Мейірге қойғаным, мұны сақланған мені. Дұқат еді бақыныз. Рабалған сұйықтыңе. Сөйсе, бұл ешекінде езіла. Басмашы кетесекше альфы. Насы езіла екен, кім бұл қана қатырладыңыз ба? Мен. Бұл қана, бұл қана. Насы езіла. Yep. Yes, mama, я тут башка дарю. Кана я забахаях. Мона буле кузе. Буйзе янлаш буле я знах ом. Ве ксойнера янда я запхоянас. Мона буле олмах керек. Сенде олды ма? Эдмира. Олды. Эбе кузе яздых. Эбе исе келеміз... Топчхин ойнайық, мы яда ресімдер бақайық. Келіңіз топчхин ойнайық. Ну, сіздіңіз, онен қана бұйырыңыз. Қана, насыл сөздер бұйырсыңыз? Учақ. Учақ, бізел. Бұл не бір, мұна, бұл не бір, менің ұстымды? Құлетка. Урба. Урба. Урба, қана атына. Урба. Соң, девам айтамыз. Не ола біле? Мұна бақыңыз десін бері бұл? Учансуф. Учансуф. Учансуф, яғни бадапат бетті жеме олына. Қана, бұне бір учақ. Учақ айттық. Учу. Учу. Қана, ат ағана. Учу. Учу, бізел. Уйсе? Улақ. Улақ, декорлаймыз. Улақ. Улақ. Үті олды. Бұшақты? Олды. Гүзел, мұна сөздеріні қатырладық. Іште, язмаға оқырындық. Келіңіз сіздің ресімдеріңізді, сіздің язуыны көрек тақтаға әркес қонсын. Насыл язмақ керек? Мұна көрек. Келіңіз мен сізге латин әліппесінде о әріпі насыл езілғанын көстерейім. Мұна бақыңыз, латин әліппесінде о әріпі мұна бөле езілғанын. Мұна бо, о, деп, езілғай үште. И әріпіне ошай. Біраз и әріпіне ошай, ама ақылыңызда қалсын бұл латин әліппесі, бе бұл о әріпі. Әзілсіңіз менен? Әбет, бізе, әнді есе кеміңіз рағыланайық, әйтшіклеріңізден ойнатайық, тұшары чықылып топчықынен ойнайық, соң есе дерсімізге қайтарымыз. Не айтмақ керек? Құрыш керек. Келетек бір дамаларымызға қатар, құрыш.